abutung atum aphan an sitame neli ahin pen kardom pajirlo, lapen la news kelang atum aphan an, a-Karbi atum aphan sitame kardom pajirlo. Pini nanglitum ladak neli hem nangkahumri la Karbi non la festival lapen along pun homosti a-festival laso aputhak aphan si neliphan nangkarju aphan kevang apot kardom pajirlo. Laso aputhak ahirjume lapen ningjeji aphan nanglitum neliphan nangkahumri apot nelitum Phuloni homosti alam si aphrang chethanpo lapen kadokave non festival mate hodai aningkanvang a-festival sitame pusi homosti homosti atum sitame pachunbomlo lapen lason pachunpo lapen ajat ason sitame haladak si competition padopo, laso competition padodet pulo tangte lasi Karbi Youth Festival along vangpo, komat ma kehai a-junior tin sitame kehai hadak si ako chepaklang thupo, ako ladak si festival along sitame lapuson thakthak si ako ingvai thupo, lasonsi aningkanvang ta ason ason kachepaklang. Ilitum ta la puja ahut laso kepado apot ke Karbi arat atum aphan kadokave ta chechero nangji, inije ta lasi neli ahin pen seta ako ningje thu voiphitlo. Lasi nelitum ladak Phuloni homosti abang ke nelitum aningkanvang non het pen ta kali kacherapdun do. Lasi neli thek-o-e pu sitame aningkanvang ta cherap. Lasi pen aningkan pen aningkan ke la mane a-president lapuson si nangkepi rat atum la zonal along atirikam lason ta nangpi, anpen chineng ta la mane finance anatthu lason si nangpi, peneng ta lason thakthak si finance anatthu si nangkepi, lasi sitame neli cherapdunpo, lasi kadokave nelitum hadak officer do-an lapen MLA lapen peneng sitame MLA lapen hadak MAC lapen hadak officer atum lapen la klembangphu bangphi atum aphan an chehangpo, lasi chehangpo, lasi anke nelitum along ke a-zonal unit ke ingkoi do, la unit ingkoi sitame la aphrangsi abang ke neli sitame kosonsi keklem nangji pu kecherap kacheto nangji pupo, alanglitum neliphan nanghumripo, lasi nelitum abang ke asap o sitame first la poisa tangka maha sitame ulai pipo, lasi la zonal secretary president sitame alanglitum nangchetongpo, lapusonsi nelitum mane tangka maha sitame pidunpo, anke alanglitum ason ason akam nangchengpo, lasi anke kadokave chingvai thupo MLA sir sitame non het sitame la zonal tin aphan sitame pena poisa pi pajirlo, lasi a-unit tin sita anke alangtum kekan sitame charlipo, lapusonsi neli ta haladak klemdunbomlo he, lasi kachepaklang ke ason ason, ason ason do-o tema, lasi neli kaningje lapusonlo pusi vangbom dambomsi mebomlo, klembomlo, anpen along tin a-constituency sitame la EM atum mate la klembangphu bangphi atumsi pusonsi chelangbomsi klembom lapusonsi non pu anta participate dunbomlang la homosti mane Phuloni pen ke non pu anta lasonsi dunbomlo tema ladak festival ahut sita. Non la KYF Karbi Anglong do-an lapen nelitum ahomosti, Phuloni ahomosti pen danglo kadokave 26 constituency la non kadokave ta klem pame dam pamepo pusi neli ahin pen hirjume, arnam ahirjume Arnam ahirjume enpilo, lapen Arnam ahirjume pensi kadokave ta klem pameji pusi neli ning arlo sitame, neli ahin pen sitame Arnam ahirjume hangpilo pusi neli la non ke kadokave Karbi arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo. La penang ZKYF aputhak la homosti, Phuloni homosti do-an aphan sitame la kepachunji aphansi neli ahin pen Arnam ahirjume hangpilo, lapen la Karbi Anglong do-an, Assam chom do-an sitame la ZKYF aphan laso kepachunji aphansi neli ahin pen Arnam ahirjume hangpilo pusi ning aklong pen Arnam aphan hirjume hangpilo pusi neli kardom pajirlo kadokave aphanta.